Kotač sudbe bosanske, treći dio. Pod bićem Stipar gospoda. Stipar govori, ne poznavši jezik naroda. Raus, ored varijad, šta vam skazal da radite siroti moji? Ja vas ću morati na rad nukati da budete svoji. Udar za udarom bit će zdignut, Stipar sjeverni usorom vlada. Čast narodna, ruka za rukom i stopalo za stopalom, pod okove pada. Slavjansko bratstvo Stiparu robuje, a srcem slobodno dušu mu proklinje. Kletva za kletvom, nezgoda za nezgodom, Stipar se poginje. Na štapu hodi dok straža ga prati, slabih kostiju, a pohotna duha. Rad i doprinos, sloboda je duši za počinak vrijedni igre i kruha. Takve pridike on drži dok hoda, a gorda mu strojba narod u lance baci. Ni šapat tajni protivit se ne smije, jer Stiparu želja života da drži što više u šaci. Na moć stiže dogovorom časnim, pa od radne snage roblje podvi. I najezdom sjevernom red, vlast i stegu stranu u narodu odvi. Plemić za plemićem, zemlja za zemljom i usora pade. Pohlepno čojstvo i nemudar zemlju mu dade. Prvi od njih, Slaviša Barac, gospod u Rajcu, selo od 100 duša. Potom za njim, Đurija Stevak, gospod u Stipcu, za 300 duša. I tako za njima, kad biseri ogrlice plemići padoše i natle se prosuše, za zlatnik i srebro. Usoru prodaše, samom je đavolu u ruke predaše. Vandar vjud, Stipar uzviknu na jeziku sjevernom, kad toranj si opazi, što zgradiše ga prisilom slavjani goti, sezi i hali, hajani i opuzi. Gospoda bosanska i gospoda srpska, a pritom i gospoda hrvatskog soja. Hiljade za tisućama pod stiparskim bićem sjajnih naličja odjeće najljepša kroja. Katica videra u donjim krajevima. O hrvatski rode, najljepša bratjo i sestre po vjeri, časnog mi Krista, vrije mi krv i vino se gruša kad nema vas nema. Đavo i Stipar povijesti nista. Čežnja za vama valovito udara, kao bura dalmatinska, kao sudba bosjanska. O svevišnji moćni, Darija zvisi i na sjever okomi, tičeg naličja, rodstva divovska, hrabroga snažnog, što od Panona do Dalmacije štitove uzdiže nasprotiv svijeta tvari svijeta iskog nas opsjedaju zlovile i zlodusi i svakakva prijetnja. O hrvatski rode, u Bosnu za Bosnu i usoru drevnu, do bratstva za koplja i navalna pošast, stranu i sjevernu. Katica videra prekida molitvu. Natrag, u usori, Bošnjani uzdižu bunu. Počuj rode iz krošnji, poljanski, šumski, divovski, čovječni. Počujte rajići i stevače, o krasne zakule i ajići, čujići i kletići. Počuj i bratstvo hrvatsko-planinsko i Srblje istočno visno, tako kaza Dražeta starac. Sjevernjak navali na njega, a on od muke vrisnu. Počuj drevna, usoro 100 godišnja, nek proklet je svak što soj nam ubija, odveće Bog zlo pokoravu. Otkad ptice graje i međedi gunđahu i vuk zavija. Lanci spadoše sa 10 momčadi, dok u robovskoj odori sjevernjaka stukoše. Straža stiparska se uzroja i nastade nered. Starac umrije, pa sjevernjaka ubiše. Bože milosni, Dražeta djede, dušo moja, ne i nikada, povika Jerina, unuka mlada. Steretna vozila, padaju drva i kamenje, padaju jedni za drugima stupci i klada. Ustade tvarica glasna i skliknu pjesničkim zovom bosjanskim. Zov, zov, o Bošnjani u rat je zov, u lancima i na slobodi pozivom batonskim. Avaj, ne zval se gospodnim uljačkim plemstvom da sjeveru robujem. Jedna mi nagodba sabljom i mačem za krv đavoljsku trgujem. Što porobi rodove i pobi nam porode i prodra nam pobude plemičke pogodbe. Časna Bosno, čestit Bajane, čojstvo boračko čuje Bog, čuje i bodri čuvstvo i bajage. Na jednom sa neba sundar gospodi obori, toljagom prosu, ko ruža cvate zemlja tužna, ruža joj kovi, kvasi zelenu rosu. Daleko bilo, Bože pomozi, kuku i nehaj, majku vam vašu, viče roblje i tvaricu spašava, dok sjever gozbi i mijenja čašu za čašu. Na posteljama opruženi ruke im miluju djevojke razne, ulde i krulde, sjevernjačko biserje, tijela zauzeta, a duše im prazne.
O Bože Gospode, oslobodi nas visni smrću ili pobjedom, draža mi raka od ove bruke. Porazi krulde i hulde vječitom osvetom. Zatrim sjeme da ih se djeca odreku i odina im oca obruši gromom. Živio duh narodski i slobodna Bosna, izliječi nam rane i lom za lomom. Reče Kulduk i zaplaka krvno, dok nad sobom nosi stijenu ko goru i trpi vuču i sjevernjačku tuču, duh mu zavapi visno za Duklemsku goru. Dok narod odmara od rada u zemlji Usori, Dariboj i Elijezar govorahu u zemlji Bosni. Darije šta kazuje vid tvoj nebesni, vidim, reče, da Usorom vatra hara, vidim jasno, očito i gorostasno, sjeverni rod sužan tamni stvara. Darije tihuje pa govori Elijezar. Nepoznano vrijeme prostranstva daleka, samotna duša, neznatne zgode. Svevišnji pomozi i vid podari, pa da prozbore tvari, mudrošću samo Bogu znanu. Darije se uzvisi i uzdiže svoj štap, poleti u nebo i kao soko skliknu. Usoro drevna, bosanski rode, katice i vidari, Hrvatska diko čujem ti zgode. Vidim tvoju visnu tugu i gdje god ode. Horvatska drevnosti, persejska korijena, robovi nismo, nek čuje Ivača Urska, počasno krunjena, panonska sretnica, hrvatska ratnica, bosanska ženica. Kliknu iznova i od tle se sruši, gdje Lazar bosanski od prirodu ogleda. U događaj Usore pomno posmatra i čuje zov, očev zov, drevnjački zov u lov, na tajne vijesti iz svijeta, tvari svijeta, iz poznana življa i nepoznan svijeta. Pa sjedaše tu kao zelen čovjek, Mojsijev učitelj, kao Mojsije samotni. U zatišju pred buru prirode posinak, ona mu roditelj. Majka brižna i duhovno leglo, spokojna zemlja, gorostasa djevojče, divovski steglo. U tajnosti snova i tjelesnom svitku, gorostas i zemlja se tope u bitku. A od tog sjećanja Lazar se radova, što mu otac divovski majku ljubova. Lazar providno mudroliju tumači i mač u držalo drevno povlači. Za Usoru da krene i narodu se uputi, bosanski junak, noahidsko drevni, borbeno visnuti. Jahorina. Prastara brda i planina gromadna, mješovitih boja, šuma mnoštva i polja saradna. Tu za gozbu sjest ću pri počinku i jesti i piti, tijelom nalik diva posinku. Jer i ja sam divovski, snagom i umom i poretkom duha. Tu me čekaju sve krasne ptice, mnogobrojna ruha. Tako govori raduje dok od prirodu ogleda i svoj put zacrtan ka sjeveru Bosne sagleda.